Nos ta bezig awor ta train ku e parti di flash mob. Nos ta kasi tur dia eigenlijk di 12 or pa dos or i mei. Por lo menos asina den parti nan pida pida, nos kohe kada klas, dus 3, klas 3, 4, 5 i 6. Anto awe nos a kohe full e ora, ku nos a kohe tur e klasnan huntu pa nos train. Anto djaluna nos ta bolbe sigui train riba djele. Komo un e partinan, ja, komo mi tabata den e grupo anto di flash mob na komienso nos tabata haña ku tabata basta elaborá, tabata basta moeilijk pa e muchanan a gara. Pero papiando ku juffrouw Alidia Wever, el a hinka den otro ku e partinan a bira mas fásil, ku e muchanan por train mas lihé tambe. E tempu ta hopi kòrtiku. Nos skol ta hopi hopi excited pasobra nos tin e honor tambe ku nos skol a wòrdu eskohí komo un di skolnan ku un mucha di nos skol lo representá tur e muchanan di Aruba pa entregá e bala na e pareha real. Dus pa nos e ta un ko hopi hopi grandi i por sierto ya e entrevista aki tambe ta grandi pa nos skol, ta un kobertura eigenlijk pa nos skol tambe ku ta den e parti aki di e bishita di pareha real. Nos ta opta pa klas 3 te ku 6 ta bai. Nos lo haña transporte di Arubus i di Marinierskazerne ku lo transportá nos 7:45 djakinan. Anto bou eskolta polisial nos lo yega tambe na nos zona ku ta Plaza Betico Croes.